98. 98. 98. Double connectors. Dobles conjunciones. Dobles conjunciones. The journey was beautiful, but too tiring. El viaje fue, de hecho, bonito, pero demasiado agotador. El viaje fue, de hecho, bonito, pero demasiado agotador. The train was on time, but too full. El tren pasó puntualmente, de hecho, pero iba demasiado lleno. El tren pasó puntualmente, de hecho, pero iba demasiado lleno. The hotel was comfortable, but too expensive. El hotel era, de hecho, confortable, pero demasiado caro. El hotel era, de hecho, confortable, pero demasiado caro. He'll take either the bus or the train. Él coge, toma, el autobús o el tren. Él coge el autobús o el tren. Él toma el autobús o el tren. He'll come either this evening or tomorrow morning. Él viene, o bien, hoy por la noche, o bien, mañana por la mañana. Él viene o bien hoy por la noche, o bien mañana por la mañana. He's going to stay either with us or in the hotel. Él se hospeda, o en nuestra casa, o en un hotel. Él se hospeda o en nuestra casa o en un hotel. She speaks Spanish as well as English. Ella habla tanto español como inglés. Ella habla tanto español como inglés. She has lived in Madrid as well as in London. Ella ha vivido tanto en Madrid como en Londres. Ella ha vivido tanto en Madrid como en Londres. She knows Spain as well as England. Ella conoce tanto España como Inglaterra. Ella conoce tanto España como Inglaterra. He is not only stupid, but also lazy. Él no solo es tonto, sino también holgazán. Él no solo es tonto, sino también holgazán. She is not only pretty, but also intelligent. Ella no solo es guapa, sino también inteligente. Ella no solo es guapa, sino también inteligente. She speaks not only German, but also French. Ella no solo habla alemán, sino también francés. Ella no solo habla alemán, sino también francés. I can neither play the piano nor the guitar. Yo no sé tocar ni el piano ni la guitarra. Yo no sé tocar ni el piano ni la guitarra. I can neither waltz nor do the samba. Yo no sé bailar ni el vals ni la samba. Yo no sé bailar ni el vals ni la samba. I like neither opera nor ballet. A mí no me gusta ni la ópera ni el ballet. A mí no me gusta ni la ópera ni el ballet. The faster you work, the earlier you will be finished. Cuanto más rápido trabajes, más pronto terminarás. Cuanto más rápido trabajes, más pronto terminarás. The earlier you come, the earlier you can go. Cuanto antes vengas,
antes te podrás ir. Cuanto antes vengas, antes te podrás ir. The older one gets, the more complacent one gets. Cuanto mayor se hace uno, más comodón se vuelve. Cuanto mayor se hace uno, más comodón se vuelve.